Sarthe aphan phone chekor nang ho, pi pi birta ne. Hello? Oh, hello, pijo. Pi pi birta lo ko, vang tha ho, ne hem bor dolo. Mesen la, oh, vangpo. Vang tha ko, ne phone apang nek sese ta ho, ne nolom kedo bor pinan. Kalang ma, oh, to vangpo ante dei. Oi, to, to, kebi lo ne ta, vang. Nangle lo ko. Nangle lo ko to. Inut ta to. O, pilo ma ko ne nangpang nek soi soi kethek ke ho. Ajat ta mele tik ko ha, bihek ko ko tomo chethan tame to nangpang nek soi soi tha bor dolo. Eh, lahai tomo ma to chethan nang te dei. Ning arong ong ko prang prang tomo choi rong ko dei. To dei ho thek an ke chepatar bom bom na. Ready lo ma nang? Ready lo tik ko. Nangthan nangthan he. Hem tibin pi arlo le arpong athe te kok kopilo? Lama voti le ka. Ai, ka kejoi na arju res akisung ho ne ta thek lang lahai ye. To, kaprek arju thupo dei. Hem tibin pi arlo le sabora apok soli voi kopilo ante? Hei, ka kisung chet kopi ma chinine he ne ke sabora apok soli voi buke. Aha, thekthe ma nang, thekthe ma nang kejoi da. Thekthe ma dei ke sabora apok soli voi buke, masi hem arlo le dure re pere. Hei, to phelo bisir aphan lo, lahai ke nang ta jok lure ma. Ha, phelo bisir aphan ko. Thekni ko phelo bisir buke dei, Karbi nai. Lalo, to kaprek pa nangphan arju nang dei ke, ne nang thek un lap nangphan ke. Hem tibin pi arlo le sarpi keso a-em krung kopilo ne nang chini nang than tha. Hui, lahai le mi chungkret lo lake, ne ta ne ning do tik ko, prang ne phu nang thanpo. Eh, thek ke thek lang ke dei, amun ke thalang kaprek arju thupo dei. Takun pi athak le thoi the suri kemen doi erjo kopilo ne nang chini ma nang than tha. Lahai ko kopi ma ke. Takun pi athak le thoi the suri men erjo ke. Lahai ave pachu bai le na. O jok lu chiklo longso aphan lo chinine ma. Ha, chiklo longso aphan mo kulo. O ko ne thek kelang ma karjulong cheng na. Pachu bai bu na nang tha. Ahok lo tik ko, kana pana arju na. Ante. Sir Saini hem arlo le. Bi-ai hi do-o kopilo ne nang than tha to. Lahai ko than ne chum than na. Men supi le ko lake. Hek dei nang ta he, nangning dolang ko bihek ako alam he. Hek lo ko lahai ke ne ta. Arju no kaprek kopi ma to ne pu la dei. Angtut kave ari kangjir ham kopilo ne nang pu tha to. Lahai ko tovar lo ko lake, ne ta thek ong chol ko, kejoi na arju dei, noi ne kana arju ko. To te ko punu he, ne ke ready ding lo. Hem tibin pi arlo le sabora tolun, phutup chikup chot kopilo ne nang than tha. Lam ko rang tik lo ko lake, chinine ma, rang tik he, rang tik sang abi po. Eh, thek lang dei nang ta, thek lang dei. Lo bo pi o, tomo ta avelo ko. Chepatar ma avelo, ne ta dampo. Apor dolo yo. Oi, to, to, dam nang ante, ne ta kam dolang kaprek, ne ta dampo he. Chok. Oi, ison lam, chok ma. Pi lam lo ko puno to. Thang kam api pi din, gari chingkoi lang rong na. Ha, gari chingkoi, konat lo ko, konat lo dun ta. Hu da tik ko. TV along he. Thui monit ta, ahok si tin ko ne ke. Oh, jok lu tu lang dei nang ta ane the de no lang de. Men men ke mang hu dal ko ne ta. Nang si gari chingkoi pu le ante. Dampo ko, nang ke jok lu o. Dampo ko, nang ke tana. Dei ahok lo chenam chenum lo kedam lo ne ke. Da da dampo. Lasi don marli atum, Karbi atum, tomo chepatar. Ning dok atum an, masa channel subscribe non. Nelitum prekjam prekjam atum an si longpo, kardom. An helo pini video ke.